Hello, hawidawt hna. CEBC Middle School Ministry min in nan kut kan in tlaih hna. CEBC Middle School Ministry Media Team nih thlakhat ah voikhat fimchimtu video tawite tuah ding in timhtuahnak kan ngei. Hi tutan ah hika hmun ah hin biaruah ding in kan sawmmi cu Pu Joel Ling a si. Laimi nih cun kan theih dihmi si ko lai tiah zumhnak ka ngei. Pu El hi fa pali, fanu pali a neimi a si. I tulio Muko editor a ṭuanmi a si. Atu bantukin Pu El zong biaruahnak kan neihnak ah na kan telpi caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Le pakhatnak ah biahalnak ah van kal colh kho usih law. Laimi hi US kan umnak hi kum hra in kum 20 karlak a si. Le hi chungah hin kan fale zeimawzat hi Laiholh an thiam lomi tete hi an van lang ngai cang. Cucaah mi hi nulepa kan daithlan maw a si, asiloah thil sining nih dah a kalpimi si ko. Nangmah nih atulio Laimi US i kan fale na hmuh hna ning, nulepa nan si ko na ti lai maw silole hi kong ah cun ramdangmi zong an rak si cio ko na ti lai maw, nangmah na hmuh ning te na va kan chim kho hnga maw? Si. Atu bantukin kei zong biaruahnak caan na van ka pek ve caah ka lawm tuk. Le na van ka halmi hi keimah pumpak ruahnak si lo mu, palh khomi si. Cun ram thumnak hna hi kei cu tlawng lawng ka hong tlawng tawn i ka um tonak si ve lo tikah nan sining taktak ka theih lo tikah ruahdamhmi thil chim si lai i mu, ka palh sual zong ka ngaithiam u law. Holh thiam lo timi hi cu nu le pa daithlan bik hi biapi bik si tin ka ruah. Le nu le pa hi kan daithlang bak ko. Kan rian ruang zong a si lai nain rian timi hi vawleicung miphun dang vialte zong an ṭuan cio ko cu mu. Kanmah Laimi nak hmanh in atu Tiluk te hna Korea te hna hi cu fak deuh hmanh rian an ṭuan men lai tiin ka ruah. Asinain zei ruang hlan an fale an holh an thiamter hna. Cucaah cun Laimi hi kan daithlan hi nulepa kan daithlan biapi bik si tiin ka ruah. A pahnihnak ah kan lungput hi mu. Kannih Laimi hi a hlei in kannih Hakha le Thantlang lei hi miphun dang holh hi kan rak uar tuk. Lai khuate kan um lio zongah Kawl holh in holhmi paoh tlangval hna cu kan rak uar deuh hna. Kawl holh thiammi nungak cu kan rak uar deuh hna. Hi ti bantuk mu. Kan i sik le kan i vuak hmanh ah Lai holh i hro ahcun tlaih khawh kan si lo le Kawl holh i kaa khat kan hro ahcun kan kim dih tawn timi hi kan rak si. Le kha kan lungput midang holh lung upatnak deuhnak le midang holh uar deuhnak lungput hi Laimi hi kan rak nei. Le zawtnak pakhat bantuk si kan ti lai cu ti. Le kha kha bu i ram thumnak kan van phak tikah kan fale Mirang holh an van thiammi hna kha kan uar tuk. Lai holh an philh te lai ti Mirang holh i anmah le anmah nih chawnh ahcun innchungkhar i ti an hman ahcun Lai holh nan thlau te lai timi hi kan ruat lo. Kan nu le pa Lai Mirang holh kan thiam lo lung in khan kan fale Mirang holh an rak i chawnhmi kha kan rak uar tuk hna. Le kha kan rak i palhnak pakhat si tin ka ruah. Le hei chim duhmi cu kan daithlanmi pakhatnak, cun kan lungput, mah holh, mah ca, mah nunphung, mah miphun te hna hi Pathian nih a kan pekmi si lo mu. Kha upatnak lungput hi Laimi hi rak tlawm tuk. Kha kan rak ngei lo hi miphun dang holh tu upatnak le ṭihzahnak kan rak ngeihmi zong hi kan fale tu bantuk i holh thiam lonak chuahtertu si tin ka ruah. Tawinak si ko seh lo mu. Atu na van chimmi he khan pehpar in zeitindah hika lei a ṭhangmi kan fale nih hin a hlei in kanmah nak ngakchia deuh hna khi cu na van chim bantuk khin Laiholh, Lai nunphung, Laica khi an thiam a har ngai. Khi caah khin zeitindah nu le pa nih khin ṭuanvo la hna sehlaw an ṭhat deuh lai tiah khin nangmah nih na hmuh dan khin a kan chim kho hnga maw? Ah, si. Hi holh kong he pehtlai in hin atu hrawnghrang ka chim tawnmi a thei cangmi zong nan um lai. Ka chim tawn lengmang mi pakhat cu Kalaymyo rambuai khawh ka kha Kalaymyo kum thum hrawng um um ve la maw? Kalaymyo i Tuluk hna chung ka hmuhmi hna chungkhar kong hi ka chim tawn. Annih chungkhar hi rawl dawr tuahmi a si le an rawl ah hin rawl kan ei tawn. Le voikhat cu rawl kan ei le nunphung le zatlang pawl he nunphung le zatlang ṭhanchonak kong kha kan ceih ve, seminar kan tuah. Cu ahcun cuka an dawr ahcun upa pawl nih khan rawl an kan dangh i nunphung kong cu kan hei ceih ko, holh le ca kong cu kan hei ceih ngai ko nakin kan ceihmi kong nakin ka thinlung a ka tuaitam deuh mi pakhat a um le cu zei si ti ahcun kha hna Tiluk hna chung kha an nu le an pa in an fale in an tu le tiang kha anmah le anmah nih chawn Tiluk holh lawng tein an i chawn. Le a hawile pawl biasawng tlorhmi cu ka hei ngaih pah ko bu ah khin hihi zeitin thla hi kai. an tu an tu le tete ngakchia tete hi zeitin Tuluk holh an thiam khawh hnga timi kha mu. Kan nih Laimi nizan ti ni hrawng i Kalaymyo hong pem mi kan kaw hrawng pem mi hmanh lukmalak ah Kawl holh nih a kan chilh colh cu mu. Mizo holh nih atu tahan hrawng hna khi Mizo holh nih a kan chilh ngai cu. Kanmah Hakha lei zong khi kan fale cheukhat cu anmah le anmah hi Mizo holh hna nih chawn cu Mizo holh kha ṭhalo tinak si loin khi mi holh i a kan khuhchilh a ran dan khi mu. Lan nih Tuluk hna chung hi zeitin thlen si hnga an tufa tiang hi tin holh hi holh in thiam hnga timi khi ka lung a ka tuai tuk i a thaizing bantuk ah kan ka hong len ṭhan hna le an pi kha ka hal. Ka pi nan konglam tlawmpal tein hal ka duh le ka ti la hong kal ko zeitin na ka ti la zei thla theih na duh ti la na nu le na pa hi khoika an chuak ti la ka nu le ka pa cu Tuluk ram chuak mi an si ti an i um in hin Sian ram ah an hong pem ti Sian ram ah kan nih an fale pawl hi kan chuak ti Sian ram ah cu kan ṭhang le kan nungak tlangval in kei pasal ka neih in hin kan pa he hi Ṭuan kawlnak he pehtlai in hin Kalaymyo kan phan ti. Kalaymyo kan phan kan fale vialte hi Kalaymyo i kan hrinmi hna an si. Cun kan tu le zong hi hika Kalaymyo chuakmi lawng te an si ko hi ti. Le nan tu le hi tin thla nan fale cu va um rih seh. Nan tu le tiang Tiluk holh nan thiamtermi hna hi zei bantuk ruang ah thla si Tiluk sianginn hna um maw? Tiah khuaruahhar ngai in ka hal. Le khati khuaruahhar ngai ka halmi kha amah tu kha khuaruahhar tuk ve. Ziah Tiluk kan si, Tiluk holh thiam cu zeithlen na khuaruahhar ka ti la amah tu nih khuaruahhar ngai na ka leh. Aw kan ni Laimi cu ka ti la tu cunglei ka chim chan khan mu. Nizan ti ni hrawnghrang hong pemmi hmanh kha kan tlau la ka ti khan miphun dang holh nih a kan khuchilh le hmate ka hei ti la. Tiluk hi Kalaymyo ah hin a hlan ah hin inn ruk inn sarih hrawng an rak um ti. Asinain ka dang an pem an pem atu cu inn hnih hrawnghrang lawng inn thum hrawnghrang lawng kan tang a ti. Le Tiluk phungcawng timi khi an nih kan phaknak paoh an nei tawn i khi zong hi kan nei nain minung kan tlawm tuk le kan hmang ti lo ti. Asian nan fale hi teh Tiluk holh le ca hi tin nan chimh khawh nan thiam tam hna ka ti le. Aw zia Tiluk pei kan si cu kan innchungkhar ah Tiluk holh kan hmang le dih ko cu te. Khakha holh i a hrampi si ko. Le khoika ram kan pha ko lai minung timi cu a hei pehmi cu pawcawmnak ruah khoika ram vawlei cung khoika hmun paoh kan phan ko lai sinain kan miphun sining le kan holh kan ca thlau ding si lo. Khakha tampi va cawn a leng ah va cawn hau lo innchungkhar i hman ka dih ko. Cucu kan nih Tuluk i kan nunphung le kan holh le kan ca kan ven ning cu innchungkhar si ko timi te kha ka chimh le mu. Cute cu tu tan zong ah hin nu le pa khi ca ka van duhmi hna cu kan innchungkhar ah zei holh kan hman timi hi van i check cio usih law nu le pa ko ko khi kanmah le kanmah cu Lai holh kan va chawn ko lai. Asinain kan fale le kan i chawnh tikah Mirang holh a cheu Lai holh a cheu deuh khi kan hmang cu mu. Cun kan fale anmah le anmah an i chawnhmi kha biapi tuk. Anmah le anmah an i chawnhmi kha holh taktak si. Nu le pa he kan i chawnhmi tham cu Kawl i ṭhumi sa zi toh timi mu. Rawl na ei cang maw? Rawl ei si it cang. Telephone dek ti hlah i ti hrawnghrang mu. Cuka cun kan lai tho cang i ti hrawnghrang lawng si caw. Anmah le anmah an i chawnhmi cu capo hna an sai, a sik hna an i si. Kha vialte khan holh catling i sik te hna he holh thiamnak si caw. Atu hna kei na mirang holh ka thiam lo, mirang holh cu ka si kho lo cu mu. Le atu hi nanmah mino pawl zong hi nan fale pawl zong hi Lai holh in aa si kho lo le capo sai kho lo an tam tuk lai caw. Zeicahtiah holh timi taktak cu atu u le nau kan i chawnhmi, hawi le kom kan i chawnhmi kha holh taktak cu kha khan um deuh cu mu. Le cucaah cun atu Tiluk hna chung zong cu Tiluk ram zong an phan bal lo, Tiluk siang zong kai bal lo. Kalaymyo in um bu tein khan Tiluk holh le ca khan thiam ko tikah khan an innchungkhar kha si ko. Le cucu tampi tangka va pek zong hau lo, caan tampi va pek hau zong hau lo. An chungkhar ah Tiluk holh kha an hman top le dih ko caw. Cu bantuk cu Lai holh bak kha kan hman lai. Lai innchungkhar cun ha nan hawi le he nan kal liang nan chuah i mirang holh nan holh zongah innchungkhar innchung na luh bak in Lai holh na holh lai timi he nu le pa nih mu kan fale an no lio te nan thiar kho hna sih law khate kha rak biapi cemmi si tin ka ruah. Khrihfabu te hna hi cu a bawmtu deuh tin kei cu ka ruah. Le a hrampi cu innchungkhar si cucu Mirang zong nih practice an tuahmi si. Kala zong nih si ko vawleicung miphun kip nih an phaknak phun hmun cu kip ah an phaknak hmun holh kha thiam an thiam dih cio ko. Cu bu cun kan holh kan caan thiam ko cu mu an thiam ṭhiam ko cu mu. Le kanmah Laimi sining van chim hmanh ah a hnu bik kan siangbawi Johnson te chungkhar hna kha American an si cu mu. Laitlang an fale an chuak an ṭhang le Lai holh ṭha tein an thiam cu mu. Le Mirang holh ṭha tein an thiam ṭhiam cu. Le Laitlang ahcun kha Mirang holh holhnak hmun um ṭung lo mu. Zeitin kan thiam khawh. Innchung khar ah nu le pa nih Mirang holh an hmanpi hna le so ca. Khakha kan siangbawi te chungkhar kan theih bik mi hna mu. Kha hau kan nih zong nih kan i cawn awk hna si i kan innchungkhar i Lai holh holh timi kha rian har tuk zong si lo. Lungput kha si ko. A Laimi pe kan si cu Lai innchungkhar cu Lai holh kan holh ding si timi lungput kan neih ahcun nu le pa nih kha lungput kha ṭhawng ngai le fak ngai kan neih ahcun khan nih khan a kan holhter ko lai timi te kha ca ka van duhmi hna si. Cu vial si ko si aw. Si kan i lawm tuk le pathumnak ahcun zei lo si. Atu kan fale ka hin Sunday school kan chimh hna tikah hin nulepa cheukhat nih kan fale hi Laiholh bak in chim ko hna u tiah a timi cheukhat an um. Cun cheukhat nulepa nih cun Pathian bia cu a biapit tuk caah hin Laiholh cun chim hna hlah u. An theihmi holh tein chim ko hna u, Mirang holh bak in chim ko hna u ti si. Cun a cheu nulepa nih cun Laiholh in chim hna u law an fian lo zongah kum khat kum hnih ahcun an fiang te ko la ti kha timi zong an um le hi kong he pehtlai in ramthumnak a phanmi CE kan ti la cute Sunday school kan chimh hna nak ahhin a tam deuh cu Mirang ca deuh kha Mirang holh deuh kha hman a si. Le hi kong he pehtlai hin Pathian bia cu an theihmi holh in kan chimh hna awk a si ko tiah maw na ruah maw? Siloah Laiholh hin chim ko hna u law ṭha ko tiah na ruah nangmah na ruahnak ti kha va kan chim taw kan duh ko. Laimi nih holh lei thiamsang kan ngeihmi Dr. Kenneth Van Bik khi nan van hngalh cio ko lai le anih khi holh lei thiamsang kan i ngeihchun si. Amah nih a chimmi te hi keimah zong nih ka chim chin tawn. A chimmi cu holh hi thlitu bantuk si ti. Le thlitu cu hmunhma neih lo ahcun um kho lo ti. Le hmunhma neih hau ti. Le hmunhma neih lo pawl cun thlitu cu a tlau. Ti ko cu mu. A lo ko cu mu. Le cu bantuk cun holh zong hi si ve le holh hi hmunhma neih hau ti. Holhnak hmun a nei lomi paoh a bi deuhdeuh mi paoh kha an holh kha bi a bi bi le donghnak cun holh a tlau timi khi holhnak hmun um ti lomi khi a si ko. Cucu si. Le cucaah cun Laiholh zong hi hmunhma kan neihter ve khi hau. Le tu ramthumnak ummi hi a tlangpi van chim ahcun hmunhma kan neih chun te innchung khar le biakinn bak si. Cu cu a leng paohpaoh cu a tlangpi in cun kan umnak ram holh deuh in khan nih a khulh chih mi ram si cu mu. Kan umnak ram nih hmunhma an lak dih cu mu. Le cucaah cun kan innchungkhar le biakinn leng ahcun kan holh holh holhnak hmun kha a tlawm tuk cang. Le kan i neihchunmi te innchungkhar le biakinn hi Laiholh holhnak bak ah kan hman hau tin kei cu ka ruah. Keimah pom ning mu. Le kan fale zong cu atu kan chimmi cu kan lungput ṭheo ka cu minung hi a kan mawngtu le kan khaltu bik hi kan lungput hi si ko cu. Kan fale zong nih a ka nu le ka pa Laimi an si, Laiholh hi ka thiam a hau, ka nu le ka pa holh hi ka cawn a hau, ka thiam a hau timi lungput nei hna sehlaw an thiam hrimhrim lai. Cun cun kan innchungkhar cun Laiholh kan hman ding hrimhrim si timi lungput nei hna sehlaw an hman ko lai. Cun cun biakinn kan phanh ahcun a kha biakinn cu Lai biakinn si ca biakinn ka phanh ahcun Laiholh in ka holh hau timi lungput khi dawh neihter ve hau cu. Atu cu sa sama te zong kan sia, sa te zong kan sia, kan nu le kan pa zong sia, kan i thlahdah tuk. Kan fale sining hoih paoh hna khin kan kal. Le fale sining hoih paoh i va kal ding tham ahcun cawnpiaktu zong an herh ṭung lo mu. Nu le pa zong an va herh ṭung lo mu. Tahchunhnak kan van chim ahcun motor driver bantuk khan si zate le sama te le nu le pa kha kanmah nih a ṭha deuh ti kan ruahmi lam kha kan kan kalpi hna awk si caw. Motor nih a ṭha deuh ti mi ah driver nih motor a duhnak ah kalpi kal ve si lo cu mu. An kal motor duhnak paoh kal sual ahcun accident si ko caw. Le cucaah cun accident kan ton nak hnga lo kha nu le pa nih vei sa sama te zong nih Khrihfabu zong nih hi ram thumnak ummi nih kan innchungkhar khar le biakinn tal hi lai holh holhnak hmun kan ser lo ahcun atu i doctor khin a chimmi kha si ko hmunhma neih lo ahcun tlau lai thi lai timi kha si ko lo mu. Cucaah cun hi te hi cu kan innchungkhar khar le Khrihfabu hi cu pastor te zong nih upa zong nih sa te zong nih retheih deuh pek le zaanghlei cawi deuh tein mu khua fak deuh kan ruah piu law a hi te hi cu an lungput hrimhrim ah biakinn ka phak ahcun Laiholh ka holh a hau Laiholh ka cawnnak hmun si timi thinlung kha nei hna seh ti te kha ka ti lei tu in kan mer sang khawh zuam hna seh ti kha kei cu ka. ka van chim duhmi si. Okay. Na van chimmi chungah khan keimah zong thinlung put na timi kha le holh le bia cu thlitu bantuk a si le hmunhma a ngeih lo ahcun kha kha hmun te kha a bi chinchin ko ti na van timi te kha kei zong a hmaan tuk ti khin ka ruah ve. Le mah kong na van chimmi hin khan pehtlai in hlei pahnih question bantuk in van in hal ko ning law a pakhatnak cu mah kha zeitin dah Kha bantukin hmunhma kan pek khawhnak dingah khan zeitindah siasiamah te nih asilole nulepa nih action kan lak ning kha si la timi te zong kha van, van in hal ning law ti kha ka duh le a pahnihnak cu kan Chin huapi in hin Lai holh, Laica le nunphung hi kan hmang kho lo. A ruang cu Tidim te zong an um ve. Khi miphun dangdang Chin chungah khan tampi an va um ve caah khan kha tikah khan zei bantuk in dah Khrihfabu nih khin i hmaithlak selaw tiah nangmah nih vision na ngeihmi hna khi um maw timi kha ka van in hal ve. Khi na van ka halmi kha ka van thiang khawh lo zong si van ka hal ṭhan te ko lo mu. Kan leh khawh tawk van leh ko lai i. Khrihfabu ah Fati Sunday School cawnnak ah Laiholh le Laica kan hman khawhnak ding ah zeitin thla action kan lak lai na van timi ah khan mu. Khakha atu i kan chimmi pi kha si ko kan lungput pi kha mu. Pastor te lungput ah Khrihfa upa vialte lungput ah mu. Cun nu le pa upa nu le pa lungput ah sasama te lungput ah hi biakinn chung te tal hi cu zarkhat ah nikhat te si ko cu mu. Le hi te tal hi cu Laiholh an holh caan le Laiholh an cawn caan tiin khan kan ruahpiak hna hau timi thinlung khan neihter i mu. Le kannih Laimi hi tahchunhnak ah minung 20 minung pakul nih 21 chungah minung 18 hrawng nih Laiholh ṭha tein an thiam hnga. Minung pahnih hrawng nih khan an thiam hnga lo. Kha ruangah khan minung pahnih an thiammi holh Mirang holh Kawl holh hman kan hmang tawn cu. Le minung 18 tu kha biapi deuh mi si cu mu. Le minung pahnih tu nih khan Lai holh thiam ve nak ding kan holh kan an thiam ve nak ding tu kha zeitin thla kan i zuam lai timi kha an nu le pa zong ka chimh i kha Sunday school ah Lai holh lawng te kan i chimh tikah hin nan nih nan fa hi ti si tikah zei kan ti hnga innchung khar zong rak kan bawm ve u. Lai holh le Lai ca chimh rak kan bawm u law kanmah zong nih kan si khawh tawk in bawmh khawh kan in zuam hna lai timi tu hin kan i ti awk si tiin ka ruah. Minung pakul Laica ṭha tein Lai holh ṭha tein thei ko hnga nain minung panga ruang hna minung pathum ruang hna khan hoi Lai holh le Laica kha kaltak ding a si hrimhrim lo ti cu ka ruah. Le atu na van chimmi he zong cu van i pehtlai a pahnihnak bia na van halmi khan mu kannih zatlang bu timi community dang kan nei ti lo. Laimi kan community ṭhawng bik le ṭha bik cu biakinn hi si ko Khrihfabu hi si ko. Atu ah Chin community timi te hna zong khi Indiana hna um men ko lai sinain khi ni khin holh le ca kong te hna zei tampi rianṭuan lai ka zum lem lo. Ka vet theih lo bia zong si kho men mu. Le cucaah cun vei a dang community kan neih lo tikah kan community ṭhawng bik le ngan bik le a lumsa bikmi kan fuhpanh bikmi cu Khrihfabu le biakinn a si ko caah hin biakinn nih hin Lai cacawnnak le Laica le Lai nunphung te hna hi a mission pakhat pakhat ah ruah hau tin ka ruah. Le nanmah Khrihfabu nih kum hra nan tlin ma si maw? Kum zat nan tlin ah dak magazine nan rak chuah la keimah nih ka rak tuah la Rengkun ah kan rak nam. A hun cun van theih men lai, van hngalh men lai. Phan riat lo ma? 11 ma si 12 a hrawng dak khin kan rak chuah bu cu kum 2011 ma si 12 hrawng hring si rua ka ti. Na kai chim duhmi cu kha khan ralzam biakinn ti rak ṭial bal. Nan biakinn hi ralzam biakinn timi philh hlah u timi te khi si ko. Le Mirang nih an biakinn an hman ning kan hman ve thengtheng awk si ti zong ti ding si lo. Kan nih cu kan biakinn lawng hi atu kan chimmi kan community a ṭhawnnak bik le kan i funtomnak bik le kan phanh bikmi le kan fuhpanh bikmi a si tikah hin kan thlarau ṭhawnnak ding le kan thlarau ca lawng si loin kan nunphung le kan holh kan ca kan zatlang nun kan ṭhanchoternak ding le kan tharchuahnak ding le kan cawisannak ding kan hman chih hrimhrim a hau. Cuti kan hman chih lo ahcun kan tlau zau te lai timi khi mu. Cucaah cun biakinn hi a rian a lian tuk tin ka ruah. Laimi kan tlau le tlau lai lo timi te hna zong hi biakinn hi biakhiaktu si te lai tin ka ruah. Biakinn ka hei ti duhmi cu Khrihfabu hi mu. Khrihfabu nih zeitluk in dah kan holh kan ca tha kan pek timi hi kan ruah hau tin ka ruah. Le hi ah hin van hei chim chin hei chim chih ko ning law Laimi le Khrihfa sinak hi ṭhen awk ṭha lo kan ti lengmang mi ka si. Le cuni cu a fiantermi cu Laimi le Khrihfa sinak ṭhen awk ṭhat lo ahcun Laimi kan sinak i kan tlau ahcun Khrihfa sinak zong in kan tlau ve lai tinak khi si ko. Tuna caw liang phun i kan chim ahcun caw pakhat lawng nih liang cu hmuh khawh si lo cu mu. A pahnih ruang te kal khawh lawng ah khan liang cu kal khawh bantuk khan Khrihfa kan sinak pi lawng kha fak tuk i kan ti tik i a khat talei caw der ahcun a liang kha cak hlei lo. Le cucaah cun Khrihfa kan ṭanh rualrual in khan kan nunphung zong le kan Laimi kan sinak kan miphun zong kan ṭanh a hau. Zeicahtiah cun hmunkhat i a rak kalṭimi an rak si tikah khan mu. Le a kalṭimi kan hei tinak zong cu zeitluk si ti ahcun kan holh holh ah hin kan holh le kan ca te hna hin kan nunphung tam tuk aa rawn cu. Atu zong Lai holh ṭha te holhmi cu Laimi sining le Lai nunning kha an theih deuh ko lai. Lai ca tampi relmi nih cun Lai sining an theih deuh ko lai. Tiluk ca tampi relmi nih cun Tiluk amana Tiluk taingwat thuh te hna kan rak rel tuk cio kha nan nih cu nan van hngal theng lo a mun cu van hngalh lai kan nih Kawlram cu Tiluk taingwat thuh khi rak tam tuk cu le Tiluk taingwat thuh kan rel tuk nak thawng khin Tiluk kong hmanh khi tam tuk kan theih cu Tiluk an nunphung an eidin ning le an sining tiang kha tam tuk lang cu mu le chim dum cu holh le ca timi te hna hin zeitluk in dah kan nunphung he rak i rawn timi hi mu le cucaah cun tahchunhnak ah keimah ṭialmi sawsawh ramking hi ṭha tein nan hei rel dih ahcun Laimi sining tampi lut ko lai caw. Le cucaah kan holh le kan ca ah hin kan nunphung hi tampi a rak i rawn tikah hin Mirang holh i kan holh deuhdeuh paoh le Mirang style le Mirang nunning deuh hin kan nung ko lai. Tiluk holh i kan holh sile Tiluk nunning le sining kha zeimawzat kan i ṭhanpi lai nak a si. Cucaah cun Lai holh Lai ca ṭha te kan thiam i Lai holh ṭha te kan hman khawh ahcun Laimi sinak kha zeizat mazat khi Lairam kan phak lo bu kan i ṭhanpi ti khi a fiangmi si. Cucaah cun Khrihfabu zong nih holh le ca hi a mitsin i aa chiah lo ahcun kan mino pawl hi Laimi sinak an tlau ahcun an tlau rualrual in Khrihfa sinak zong in zeimawzat an tlaunak ding a lam a tam tuk cang timi kha kan i fian a hau tiin ka ruah. Le cucaah cun atu i na van chimmi a lang a dang community ṭhawngmi dangdang kan neih ti lo tikah khan Laimi cu kan biakinn lawng bak kha si tikah khan hi kan biakinn nih hin thlarau ca lawng si loin kan nunphung le kan holh le kan ca tiang kha biatak tein aa hmaithlak hrimhrim awk si timi kha van chim ka van duhmi si. Si, a ṭha tuk. Keimah pumpak zong nih ka van pawm ngai ve mi cu kan holh, kan ca, kan nunphung sinak kan kan thlau si ahcun kan biaknak zong hi hnu kan chit tawn ko la ti khi ka hei chim tawn lengmang ve mi si. Le nunphung kong ah Laimi hi nunphung tampi a neimi kan si. Le hika ah hin biahal ka van duhmi cu kan nunphung chungah te hihi cu kan hlawt bak awk a si ko, kan i kalpi awk ramthumnak ahcun hman ti awk a si lo tiah na ruahmi pahnih le hi hi te hi cu hi nunphung hi cu ramthumnak zongah kan hman peng awk a si ko tiah na ruahmi pahnih ma cu te cu va kan chim kho law kan duh ko. Tahchunhnak ah man kan i manh ning kong te hna zong siseh, cun hi pawl hna hi i man zong herh ti lo kan ti lai maw si lo ah phunthawh arsa thah ti bantuk pawl zong siseh, Laimi nih kan rak sunsakmi kan nunphung hna pawl ah hihi cu kan kaltak awk si cang ko tiah na ruahmi pahnih le hihi cu kan hmailei kan kalpi peng awk si ko tiah na ruahmi pahnih te te cu va kan chim ta law ka duh ko. Si. An nunphung hi nunphung le biaknak hi vei tiva bantuk rak luang ṭimi an rak si lo mu. Laimi kan Kawl zong khi van tuak hna van tuak hna ulaw an nunphung le an biaknak khi ṭhen awk ṭha lo in aa tlai cu. Van ah tahchunhnak ah Kawl titoih puai hna khi an biaknak ma si an nunphung ṭhen awk ṭha lo. An biaknak zong si, an nunphung zong si, hong luang ṭimi si. An biaknak a sinak cu an kum hlun thlahnak si cu mu. Le kum thar ah khin an Pathian hi ti ko sih law mu. Taciami nan timi kha hong ṭum le ah khan Taciamin nih a kan rak dong ti kha va si cu mu. Le kha Taciamin va tonnak ding ah khan kan nun hlun vialte kha ti kan i toih dih, kan i kholh dih tinak khi si caw. Le biaknak kha pehtlai caw. Le hiti a puai sawsawh an tuah ning ah khan le nunphung deuh khi si ve fawn. Le khati khan ṭhen awk ṭha lomi kha rak si. Le Laimi zong hi Khrihfa kan van si tikah kan nunphung cheukhat le he khat a kal kho lo dingmi khi rak tampi. Kan pupa nih khuachia an rak biak tikah khuachia biaknak he a pehtlaimi nunphung kha tampi kan rak nei le kha bantuk tete kha van kaltak haumi tete zong cu tampi ve an um. Cun cu chan he aa tlak ti lomi khuangcawi hi ti bantuk te hna mu. Cakei fim te hna cu cakei fim cakei fim awk zong cu a va um ti lo la. Lairam ah cakei zong um ti lo la mu. Kan kaltak lai lo ti zong ah cakei um ti lo la. Kaltak hau phun khi va si cu mu le ka bantuk chan le thil sining ruangah kaltak hrim awk lo ṭha lomi mu. Amah tein a tlau dingmi zong kan um ve ko eh. Le kan nunphung a tlau seh ti ka duh ngai i a tlau lo i American ṭhawnghrang tiang zong nan i kenmi pakhat cu hnam zumh hi si. Le Lai nunphung kong a kan ṭialpiaktu Pu Stephen Ni Kio nih khin amah nih a zumh ti si loin Lai kan nunphung a ṭial caah mu kan nunphung nupi ṭhitnak he van i pehtlai in a hmasa bik ah hnam kong ka van ṭial hmasa cu hnam ngeimi an si ma si lo timi kan ngiat hmasa hna ti si cu mu. Le khakha kan nunphung ah telmi si. Le hnam cu um um lo timi kha cu i el ahcun ba el cio ding kha si ko. Le hnam cu um ko, Bawi Jesuh chan zong ah rak um ko cu mu, Bible zong ah um ko cu mu. Le sihmanhsehlaw khuachia rianṭuannak si cu mu. Le Laimi kan nun kan kan pupa cu khuachia rak biami an rak si tikah khuachia he zong an rak i sual san, rai an rak thawi phun phun in khuachia khuang an tum hei ti bantuk khuachia an i tlaih le cuka cu a tlikpi ti bantuk hna kha rak tampi ko cu mu kan pupa chan ahcun le cu khuachia zumhnak le khuachia biaknak cu Khrihfa nih a van tei kan ti lai cu ti. Khrihfa sining kan van i ṭhial tikah khuachia kan bia ti lo. Pathian kan biak cang. Le Pathian kan biak hnu ah khuachia rianṭuannak um kho ti lo. La zumh zong zumh ding si ti lo cu mu. Le hnam cu khuachia rianṭuannak a si ahcun Khrihfa kan si hnu na zumh ding si ti lo cu. Kan pupa nih an rak buaipi mi le an rak zumhmi kha an palh lo pakhat hmanh. Khuachia an rak biak caah mu. Sihmanhsehlaw khuachia bia ti lo Pathian a biak ko bu i khuachia rianṭuannak kha kan nunphung kan i kalpi pengmi kha a si kho bak lo tiah kei cu ka ruahmi si. Cakei a um lo bu i cakei lu kan phimh ko lai ti bantuk muk ah khan ka ruah. Le cucaah cun hi hnam timi te hna hi vei ci le kawr zong kal phung si lo. Ci le kawr he kal ahcun Ti le kawr sertu cu Pathian si cu. Amah Pathian kha sual phawt hau cang ko cu. Ci le kawr zong kal khomi si lo hnam hi mu. Le kan ci le kawr hna kan kalter cu khuachia rianṭuannak si kan ti pah, ci le kawr kan kalter pah. Le hi hnam zumh timi te hna hi vawlei cungah hin atu American hi tluk a ṭhangchomi te hna hnam kong an buai ma mu. Japan an buai ma, Korea zatlan khi tluk kan zoh ah khin a nungak hnam nei la tlangval hnam nei la ti um bal lo cu mu. A ṭhangcho lomi miphun nih kan zumhmi deuh khi rak si. Ṭhangcho lomi miphun mu India zong ah khin hnam zummi miphun ke fami tete khin um cu ṭhangcho lo Indonesia zong an um cun cun Kawlram ah kanmah Laitlang te hna bantuk mu bantuk ṭhangcho lo deuh zumhnak le nunphung deuh khi rak si. Le cucaah cun hi te hna hi hnam kan zumhmi le kan i buaimi te hna hi kan ṭhancho lonak a langhtertu pakhat si tin ka ruah. Kan ṭhancho rih lonak cun Pathian kan zumhnak zong hi a feh taktak rih lonak Pathian hi kan zumh taktak lonak a langhtertu pakhat zong a si tin ka ruah. Le cucaah cun kan nunphung ah a telmi a hnam zumh te hna, hnam i puh te hna, hnam puh timi te hna hi hika nanmah zuat te hna raih tam tuk nak lawng ah cun ṭihnung taktakmi si cu. Minung pakhat hnam a nei kan ti ruangah dawh a nunnak kan thah bantuk si cu, a nunbun kan thah cu. Anmah lawng si lo a chungkhar vialte kha mi nih kan hrial dih cang hna cu. Cucu nunbu i thah bak si cu. Hi zudin le dangdang sual ngaingai i kan ruahmi lengluang nak in khin hnam kan zumhmi le mi hnam an nei ti kan puhmi te hna kan lungrumhmi te hna hi sual deuh taktak a rak si tin ka ruah. Mi thah nun nun bu i mi thah phun kha si tin ka ruah le mu. Hi hnam kan zumhmi hi cu kaltak hrimhrim bak ding si tin tawinak an van chim ka duh. Hnam kong hi cu hnam hi ka hua tuk le ka hua tuk le ti cu hnam kan zumhmi nih a ka neng tuk le mu. Chim ding zong tampi ka nei. An duh ahcun hnam ka zumh ko timi cu an duh le ra hna seh law mu. Debate kan tuah lai ti. Le le capo ka hei chim bia. Le cu hnam kong hi cu kaltak khawh i zuam cang seh. Kan umnak hmun le ram le vawleicung sining zong nih hnam hi voi theihmi si ti lo. Hngalhmi pimi zong si ti lo. Cun cun Khrihfa kan si hrimhrim bu i khuachia rianṭuannak he kan i nawnnak peng rihmi kha voi ka piangthar ti bu i zudin peng tluk he kan zeihmanh a dannak um lo tin khin kei cu ka ruahmi si. Cun pahnihnak ah ṭhanchonak lei kan dawntu pakhat si rua tin ka ruahmi cu sonhtarh te hna kan hman tukmi hi mu. Laimi kan i sonhtarhmi hi tam tuk le voi kan i sonhtarhmi zong a tam lengluang mu. Le kha vialte sonhtarh timi te hna zong hi atu chanthar sining le a ṭhangcho cuahmahmi a tlik bak i tlimi IT chan te hna sonhtarh te hna kha. hman ding si ti lo. Kan pupa cu sonhtarmi an rak nei tuk cu mu. Ni nikhat ah innchungkhar pakhat in nitlak le nichuah lei khualtlawn ṭha lo hi ti bantuk mu. Hika vei cu cun cun lamkal tikah khualtlawn tikah sachia nih lamtan ahcun bongchiatnak hi ti bantuk mu. Rul nih lamtan ahcun bongchiatnak ti bantuk mu. Le khi ti hna zong khi sachia hmuh ruang i a khuallam a kir ahcun a khuallam i kal hnawhchan kha a tlolh cang cu. Le khi ti hna ka ṭhanchonak rak kan dawntu pawl in rak si le hi bantuk santar kan hman tukmi te hna khi ṭhancho lonak lei ah kan hruaitu si ti caah ka ruah tin ka ruah. Le capo ka rak ti tawnmi cu sachia te hna rul te hna hi lamtan poah ah dauchiatnak nan ti, vanchiatnak nan ti. Asi ahcun kha tu ah sachia zong hi sa har tuk cang le sachia sa zong kan ei cang cu hlan ahcun rak ei si lo nain mu. Sachia sa zong kan ei dih cang hna le sa sachia an um ti lo. Le sachia lamtan ti um ti lo. Asi Laitlang vanchiatnak tlau ne mu mu. Tlau hlei lo cu. Le kha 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 bantuk sonhtar te hna kan hmanmi cun cun hika nanmah ram thumnak phak hnu zong i kan hman ngai rihmi pakhat si ti ahcun kum thar zing i min ṭhalomi len kan huat tukmi te hna mu. Khi te hna zong kha zeimah sign lo caw. Le cucaah cun tahchunhnak ah kum hlun zan ah thla kan cam cu Pathian sinah kum thar kha Pathian kut ah ka dap caw. Mitthli he thla kan cam Pathian kum thar chungah kan nangmah nih kan kalpi nangmah nih kan hruai kan ti la Pathian sinah zakhat ah zakhat in bochannak he kan ap kan ti ko lai cu. Asinain thaizing i min chia nawn mi kan leng ahcun kha kan lung biatak tin a rawk caw. Pathian nakin maw kha pa kha kan lengtu pa kha min kha rian a ṭuan khawh deuh ne mu. Ka ti na zong khi ruah hau ka ti. Cu Khrihfa kan si kan ti, thla kan cam cuahmah kan ti, kan zum cuahmah kan ti ko bu i a kha bantuk luklak te hna kan i donhter mi te hna kha zei kan rak si lonak le kan ṭhancho lonak mu kan tetnaunak te hna langhtertu pakhat si ti khin ka ruah i te cu hlawt ding ah ka duh. Cu kan nunphung si lo nain nunphung ah ruah sual lo ding ti ka ka duhmi cu zartian le ninghngal te hna hi Lai nunphung si bak lo timi mu kan pupa a pical mi lungput nei mi a zartiang la ninghngal an um lo. Ninghngal mi le zartiang mi hi mi te nau hi thil fakpi ruat kho lomi, khua fakpi ruat kho lomi, zawnruahnak nei lomi, thlachiat a ruat lomi hna pawl deuh nih kan hmanmi si lo mu. A kan nunphung a ruah sual lo ding ti tun ka van peh sau duhmi. Cun kan nunphung tu cu a ṭhami va tampi ko la. Cu lakah chiatni ṭhatni kan i zohkhenh timi te hna hi cu chim pengmi si ko. Hi cu khoika kan phak puan tlolh hlah seh. Cun ramthumnak ummi fale pawl ca van chim ka duh khunmi cu nu le pa upat hi mu. Nu le pa le mah nak upat hi Laimi kan nunphung lawng si lo Asia kan value ti an ruahmi si. Asia nunphung bantuk an ruahmi si. Le Asia nih an i uar ngaimi cu zei si ti ahcun innchungkhar khar fek tein Asia cu innchungkhar kan dirh. Innchungkhar ka biapi tuk kan chiah. I ṭhen le i cheu le van ah kum 18 tlin in dang chuah timi te hna kan nih si ahcun um lo. Innchungkhar timi te kha nupi pasal kan neih hlan paoh cu kan i dornak kan hman i innchungkhar timi khi thlum al tuk in kan ruah. Le khate kha Asia kan nunphung na kan kalchia aa dawh tukmi khi si. Cun cun nu le pa upat, cun cun mah nak upa upat, cun fale zong nih nu le pa cawnpiaknak ngeih ti hna kha kum 20 kan si hnu zong kum 18 kan si hnu zong kum 30 kan si hnu zong ah ka pa nih tuah hlah ka nu nih tuah hlah ka ti le ti ahcun nupi le pasal kan neih hnu hmanh ah dawh kan tuah ti lo caw inn dang kan chuah hnu hmanh ah maw a ka pa nih duh lo le ka nu nih duh lo le kan ti caw le hi te hi a kanmah reih pei si cu ti ding si lo reih hi hmannak a um ve ko nain khati nu le pa ṭihzah le upat le nu le pa chimh ngaih ti hna hi ṭhawnnak tu rak si. Asia thluachuah kan hmuhnak le Asia pawl thluachuah kan hmuhnak le mi kan tei cuahmahnak atu nitlak ram pawl zong Europe le tu US te hna zong mu hmailei ah Tiluk le American ho thla tei lai ti cuahmah lio ah hin an tahnak hna cun mino an si caw. Tiluk mino mah zuam deuh America mino ti ka si ko caw. Le tu ah Mexico i kongkau te hna kan van thei len mi zong hi drug an PF ve timi te hna zong hi mu kha Mexico lei in a lut mi hi fiang te kan va thei thlu lo nain khi vialte drug tuahnak ding hin Tiluk nih a herhmi tampi kuat ti si cu mu. Foinak chim ahcun Tiluk nih khan zuat mino rawh i anmah mino ṭhawnter kha hmailei ca hriamnam pakhat bantuk in a ruah ti khawh si cu mu. Le cucaah cun nu le pa upat le chimh ngaih timi te hna hi Asia kan sining te hi kan ṭhanchonak le mi kan rak teinak si caah ram thumnak kan um ko bu zongah hi kan nunphung te hi cu i tlaih ko mino nih zong nih ngakchia zong i tlaih ko hi ni hin khua awng an pemhter hna lai thluachuah an hmuhter hrimhrim hna lai teinak tu an phanhter hna lai timi te kha mu hi kan nunphung dawh te kha pahnihnak van chim ka van duhmi kha si. Ti le zeilo te man kan i manh pengmi te hna hi teh zeitindah? Si man hi zuat lei hin man fak ngai e hi hi. Phun tho ah thongkhat le zanga hi ti hrawng hrang te hna nan ti la. Thongkhat le zanga te hna tam ngai cho. Thongkhat le zanga hi a tam bak a dang dang dih heu mi va tam tuk rih hoi lo mu. Man hi keimah duh ning ahcun ka hin chim tawn lengmang CACC le tu CBC zut te hna cun Australia lei ACCC te hna khi khi Laimi kan ngeihmi community ngan cem hi te ko hna seh law mu hi pawl hi tong hna seh law ri khiak hna seh law a duhmi nih zulh a duh lomi nih zulh lo si ko lai sihmanhsehlaw khati rikhiahmi kan ngeih hnu hnu kha cu zapi nih cun zaran nih cun zulh ko lai. A uah deuhmi le keimah a ti deuhmi nih khan cun an zul dih theng rih lo, poi lo. Asinain zakhat ah 80 nih 70 nih kan zulh ahcun ṭhahnem tuk caw. Lakei cu phun thawh te nai a tam bik zanga hrawng hrang in hei ti su silo zan hnih zong za ko ka ti. A min te kha man kan neihmi te tu cu a min te kha tlau lo nak tuah si. Hi hi kan miphun kan kan unau dang nih an kan teinak cu ti ka ruahmi cu Falam te hna Mizo lei te hna khi an nih ri in khiah cu ri in khiah le man kong an zeihmanh buai ding um lo. Sinain i manh lo timi kha um bak ve lo. Le tahchunhnak ah an man kha thongkul lawng hna si ko lai. Thongkul ah khan thongkhat cio, thonghnih cio ti bantuk khan an ni ni man pawl khan i ṭhen, maw man an i ṭhen, pu man an i ṭhen, ṭa man an i ṭhen le a kei cu a ṭa man co ka sin ti a thong hnih tlawm le tam ah khan buai lo. Ani ka si timi kha khate nih khan a pehtlaihter hna. Le kan nih hi hi ani le ni, ni man ṭa man hei ti bantuk hna khi kan hei tuah ti lem lo nain phun thawk an timi khi tam deuh in kan i hauh rua tin ka ruah. Le kei cu hi hi mah duh cio paoh i ti si lem loin atu i ka chimmi community ngan deuhmi zuat dirhmun chim ahcun CBC zuat hna nih hin maw a kha zei si paoh ah zaran nih zapi nih hin cun hi zul ko seh cun a zul bak lomi nan um zong sila ka zei ti tinak cu um lai lo tiin khin maw phun thawh hi a biapi cu si ko la hi phun thawh man hi thongkhat zanga hi tam tuk ka ti zanga hrawng te ma te khi tam bik ah i ti seh law ka zapi nih zul cio seh law mu ti bantuk puman zong hi zakhat siseh zahnih siseh ti kha apu nih zakhat zahnih a va comi kha khi rumnak ah hman hlei lo cu a apu man apu ka si ti i pehtlaihnak te kha si cu kha ti te tun khan man hi tuah u sih ti he kei cu ka duh ning si. Siseh, kan i lawm tuk. Tampi fim chimtu mah kan tuahmi chungah tampi cawn dingmi tete zong na kan hngalhter caah kan i lawm tuk timi kha ka pu el zong van chim ka duh le ka han a donghnak lei bantuk in question van in hal ko ning law nangmah tu nih na siaherhmi hika a zohmi vialte nu le pa zong siseh mino zong an um lai caah khan na siaherhmi bia te zong kha van kan cah ta law timi zong kha van in chim ka duh. Si, kei zong a lawm ve. Na donghnak biacah ding van ti awk ngai zong hi atu ka chimmi vialte hna kha kan cahmi hna si ko la. Donghnak hi zei tampi cah ding um lem lo. Le Laimi kan si caah kan innchungkhar zong hi Lai chungkhar si tar usih. Lai chungkhar Mirang chungkhar sinak Lai chungkhar si nuam deuh cu atu kan chimmi ka si cu. Lai chungkhar cu lumsa tein um khawh si cu mu. Le kan pawngkam Mirang an sining a ṭhami cawn ding tampi kha a ṭhami khi cawn ding si a ṭhalomi khi cawn lo ding si a duh paoh in ṭhen i duh paoh in nupi an neih le pasal an neihmi te hna khi cawn lo ding si living together dan timi te hna khi i cawn lo ding si Laimi kan sining te kha a ṭhami te kha cu Lai ramthumnak kan phak zongah hin Lai chungkhar nunning te khin nun khawh i zuam ko hna usih. Atu ka chimmi fale zong nih nulepa upat le mahnak upa upat le an cawnpiaknak ngeih te hi si khawh chungin a thluachuah hmuhnak si teinak hmuhnak si timi lungput hi ngei u sih ti ka duh. Cun cun atu biakinn kong kan van chimmi he pehtlai in khan biakinn ah nunphung le zatlang ti cu nan van nei um pah cio hna le nunphung le zatlang nih nan ṭuanmi belte hi vei ka lung a fiang lo ngaimi cu a ban ah chiatni ṭhatni te hna khin nunphung le zatlang rian bantuk nan chia. Chiatni ṭhatni cu Khrihfabu i chiatni ṭhatni cu Khrihfabu rian neitu Khrihfa upa le pastor te rian si ko cu chiatni ṭhatni cu mu. Cun hika nanmah sining i ka van theih tawnmi cu a phanka a phanka mi va len hei ti bantuk hna zong mu a phanka va len timi hna zong kha chiat ni ṭhat ni he pehtlai mi si caw. Le cucaah cun Khrihfabu pi rian ah kan si ka chia. Nanmah nunphung le zatlang hi cu holh le ca bak kha nan i hmaithlak ding si le nunphung le zatlang ti zong ah hin kanmah rengkun sining van chim ah khin tar deuh paoh le upa deuh paoh le vei kha kan rak i thim tawn. Kan rak i thim tawn le tar deuh le kha bantuk upa pawl kha rian kan ṭuan kho lo. Le tu hi kan van thlen nawn deuh cang la a tar le upa le nunphung kong thei peng thei paoh ti theng si ti lo khan mino deuh tu hin kan van i thim deuh cang. Le mino kha rianṭuan ah kan ṭhawng caw, idea zong kan nei caw. Le kha nunphung le nanmah nunphung le zatlang zong ah hin nan i target mi cu nunphung le caholh hi kan Khrihfabu ah zeitin kan ṭhanchoter khawh lai. A ban ah ruahnak tampi nan nan chuah hnga le ruahnak tampi nan chuah mi kha ah hi cu ṭha ko ti si cu Khrihfabu nan chuahpi hnga cu mu. Le Khrihfabu nih budget zong an tlak piak hna hnga cu kha bantuk deuh tu kha nan i target ding si tin ka ruah. Cun cun nan chungtel zong ah hin nan nih zei bantuk nan dirh cu ka thei lo nain a tar le upa deuh ti theng kha hau lo. Mino khuaruat khomi atu hna cun upa na keimah hna nin nan fale ngakchia hna cu Lai ca ka chim kho ti hna lo cu. Zeicahtiah cu kan nih cu Lai holh lawng kan thiam tikah mu. Cucaah cun nanmah le nanmah mino le mino kha nan i chim kho cu nanmah nih nan fale kha nan chimh khawh hna cu mu. Nan nau le kha nan chimh khawh hna cu. Cucaah cun nan phung le zatlang kha nan rianṭuan ning a chung cu ka thei thlu lo nain mu. Khakha siaherhnak he nan i hmaithlak mi bik mi hi Khrihfabu chiat ni ṭhat ni te hna hi cu bupi rian si Khrihfa upa rian si ko le nannih cu kan nunphung le kan ca kan holh hi zeitindah kan Khrihfabu ah kan ṭhanchoter khawh lai, kan fale nih kan thiam khawh lai, zeitin thlalam kan kawlpi hna lai timi tu hi chunmang van man deuh lo khakha van i hmaithlak deuh lo timi te kha mu van in cah van duhmi hna si. Si cu vial hrawnghrang cu si ko. Atu bantukin kei zong caan nan van ka pek le mu tampi ka lawm. Cun cu donghnak pakhat te ka van chim ṭhan ta lai aw. Van chim ka van philh mi atu kan lungput si ka van ti lengmang mi kha kan holh kan ca kan thiamnak ding ah hin kan lungput si ka timi kha lungput ah hin kan lungput ah thiam duhnak thinlung kan neih ahcun a lam a um peng ko cu mu. Le cucaah cun kan lungput ah kan holh kan ca hi kan thiam hrimhrim a hau timi hi ngei ko hna usih. Khati kan ngeih ah khan cun kan thiam hrimhrim lai tiin ka ruah. Le tu zuan ka phak hnu ah hin hi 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 cazual te hi tikhing cazual ti ka hawile nih an ka chuahter mi la tiin kan chuahmi si. Ka hawile nih hong kan chuahpi hi kan um chungah kan fale si pawl hi carel ding ngaingai zong an nei lo. An an neihmi hi Bible lawng kha si lo mu. Bible va rel timi kha cu ngakchia ca cu har deuh ngai le cucaah cun hi kan chuah lai le Khrihfabu kan kuat cio hna lai. Le holh ca holh le nunphung kong deuh siseh an ti. Le a si ko cu kan ti le kan ti khawh tawk kan zuam le thlakhat vei khat in kan chuah le tikhing phu tin kan ti tikhung hawikom rual tin mi kan chuah le cazual min cu tikhing cazual kan ti. Le hi te hi a tawi tete si. A bana meithla si cu meithla kong te kan ṭial. Laitlang ah meithla zei pangpar thla par, zei bantuk thei thla za, nu le pa zei bantuk rian thlan ṭuan, hei ti bantuk hrawnghrang te mu. A tawi tete nun chim zong khi tawi tete khi si. Cun cun khi hika hin nunphung kan ti la tihang sauh timi zei thla si timi te hna mu tawi tete. Cun phungthluk bia hi pakhat tete kan ṭial peng Lai biafang hi kan hman ngaimi pawl hika hngak kan fale nih an hngal deuh ai lo kan timi pawl kha kan van ṭial peng. Lei chim duhmi cu hi zuat Khrihfabu hi 60 hrawng kan in kuat hna. Le 60 hrawng kan in kuat hna le kan hei chimh chinmi hna cu hite hi zate nih sasama te nih nan fale CE Laica rel khomi level kha rak print piak hna u law rak phaw hna u law hi na rel hrimhrim lai na fian lomi na nu le na pa si lo a sate nan kan hal lai la kum di a cam puai kan in tuah te hna lai laksawng zong pek si te lai tin khan nan rak forh hna lai nan rak bek chih pah hna lai ti kha ka chimh hna. Cun nu le pa zong kha nan cah hna lai le nan fale kha hi tikhing cazual ti kan van pekmi hna kha rak relpi hna u inn ah an fian lomi kha rak theih rak chim hna u ti kha nan rak hman lai tin khan mu bia zong kan van cah hna. Le Khrihfabu 50 60 hrawng kan in kuatmi hna hin khati ṭha te tuahmi hi Khrihfabu pe dak nan si hnga thei ve hlah mu. Chim duhmi cu khan kan lungput kha fianter ko. Hi ti khing zual te hi catlap pakhat si ko caw. Le a kan kan fale nih Lai holh Lai caan thiam bak pei a herh cu timi lungput kha tu ka chimmi kha kan ngeih ahcun sate zong nih kha serious deuh kan ruah lai i biapi ah kan chiah lai i kan kan ngakchia pawl kha kan print piak ko hna lai, kan relter ko hna lai. Nu le pa zong inn ah kan rak relpi ko hna lai. Le hi kan alak tein kan pek ko hna le cu zong cu nan tuah lo ahcun atu kan chimmi si ko cu daithlan le kan lungput ruangah hi kan holh kan thiam lo kan timi kha mu. Le cucaah cun hi kan cate zong hi zei tal tlawmpal te Sunday school an kai pa in kan holh le kan kan nunphung ca santlai hnga maw ti kan chuahmi si le mu. Hi te zong hi ka fa nih ka holh kan holh thiam seh kan nunphung hngal deuh ko seh ti a duhmi nu le pa nih cun hi biapi ngai rak kan chiah piak law nan fale zong rak rak kan rel rak relpi hna u timi te kha cun cazual he pehtlai in khan van ca ka van in duh mi hna si si ka lawm. Ka hin a kan zotu nulepa hawikom dawt vialte hna ka hin Pu Joel Ling nih a chimmi vialte chungah khan thazaang tampi nan lak lai ti zong ka zumh. Ka a pakhatnak a chimmi nulepa zeitluk in dah hika ramdang ummi hlei in nulepa zeitluk in dah nan rak biapit mu. A hlei in kan fale te Laiholh, Laica, nunphung hi an ṭhan linhpi khawh nakhnga ding caah inn te hrimhrim ah chawnhbiak le pawlkomh kha rak biapit tuk zia kha ka hin tampi zong a kan chim tikah cun lawng silo Khrihfabu hrimhrim zong in zeitindah mah kan nulepa le Khrihfabu ti hmunkhat te i bawmh i fale te Laica Laiphung bia hi an ṭhancho khawhnak ding caah tiin hmunkhat te rian kan ṭuanṭi a herh timi zong kha tampi ka hin Pu Joel Ling nih a van kan hrilhfiah tikah khan tampi kan i lawm ti zong kha van chim ka duh. Le a cate zong kha si khawh tawk in nan mah nanmah Khrihfabu hna i rak sulh ahcun rak zoh te law nan caah ṭhathnemnak tampi a ngei lai ti zong ka zumh caah khan ka cun van chim ta zong ka duh. Nan dihlak kan i lawm tuk. Next episode ah kan i tong ṭhan te hna lai.